Assalamu alaikum, añára Bormat así de jesar din óiye, mosolla nai, te ekkán taan nai, fari nai, mocori nai. Tai ar ma gottú suk hana baf nai. Beci duk hosto gorí solir de, tuáñrattú kessú sai añára, modot sai añára. Kessú saájjo gorí faile behétor óibo. Añára aijja tin bóin así, óra dito fari añárare. Añárar ma bafottú kessú nai. Añára tuáñrattú kessú sai, modot sai, kessú saájjo gorí faile behétor óibo. Ji. Toi tuáñttu baf nai? Nai ji. Ma nai? Ma asé de suk hana. Ma suk hana. Ji. Tuáñra ho bóin asó? Añára tin bóin así de. Toi mane ki tuáñra, añára zodi tuáñrare, honó bóinore tiañ foicá diyóre zodi mane biya dito saile mane di faribó né? Ji, faribó de. Ji, toi ó bóin tui hoóñtte faraiyódde, tottún ehón ki dorhar lagedde? Añáre ekkená gorí óre, tui aró ekkená gorí añárar bái, zibá Muhammod Nurat bái asé, ibáre ekkená gorí tui hoó na ki hoibá de ibáre hoó. Bóin, biya di faile bout bála óibo, kessú tiañ foicá saájjo gorí faile bála óibo. Ar Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja kessú híngila añárar hodún Rohingya bóinain loiyóre, ar hodún hala ókkol loiyóre házir óiyi. Aijja zibá niki híngila hodún notun manúic, itará añí eçé zagar modé aiccí de héçe, ziyán niki híngila Baluháli kemp asé, Baluháli kempor modé aijja aiccí de héçe, híngila añárar hodún Rohingya aijja hailla bútore fargarai de, farar de, ar híngila manúic ínoré de asé, añára uggwá mazi uggwáye híngila dahái diyé. Toi ítara bóle becá beci dukkót, ar híngila ítara zedún niki híngila maiyafuain ókkol, ar híngila becá beci ítara ehón dukkór modé asé. Ehón ítarattú na ekkán hoor nai, na uggwá burha nai, na uggwá hombol nai, na uggwá mocori nai, na uggwá mosolla nai. Ítarattú becá beci kessú maiyafuaindóttu ehón, juan juan maiyafuain asé, añárar Rohingya maa boinaindór izzot forda hísabe táibolla. Honó báiyaindóttu zodi uggwá híngila burha, ar ítarare uggwá ekkán ekkán tañí uggwá uggwá mocori, ar híngila uggwá uggwá hombol di faródde tákile becá beci híngila bála óibo. Kiyólla hoijjé hoilé aijja añárar Rohingya bóinain íne híngila zulúm hái aiccé de, yiáne honó eçé misá hotá nái, ín beggún notun manúic. Ar eçé ziín niki eçé añí notunó siní, furanó siní. Te eçé de asé mane híngila, ítarattú becá beci mojbur ói giyé goi. Ítara ehón eçé tíaibolla bóli ítara hána fina yó honó kessú nái. Étolla bóli óre aijja añáre hoggwá maziye híngila murubbi ókkole añáre híngila lot faiyér baade añáre aijja de asé ei riport gán dedde. Zedún niki añárar híngila, zedún niki Rohingya bóinain ókkol, ar híngila añárar hala ókkole becá beci híngila duk fadde. Ar yíanolla bóli óre añí de asé aijja ítarar hálottan saiyí, ar hálottin ítarattún usár loiyum, ar ítara hoóñtte faraiyé de ki añsá né náki misá, ar ítarar zubanottú fúniyum. Aijja óiye de 11 tarík, 8 mac 2025. Óile añára aijja ziín niki maa bóin ókkol añár fisóttu tíaiyóre ar hotá hoibálla bóli tuáñra duniyar baf báiyaindóttu ziín niki ítara modot sar, iínoré hámaha ítara tuáñra onorá zodi ítarare kessú modot goródde ói tákile becá beci behétor óibo. Ar ítara loiyóre héngila ziín niki héngila taráttu mojbur lagedde, ar ítarattú ki ki lagedde yían añí de asé onoráre héngila bidiyó sáte fottí zon gorí gorí óre ítarattú ki ki lagedde, ar ítara Bormáttu hoóñtte eçé Bangladecór modé hoiyót táikke de, hoiyót faraiyé de, ar hontú aiccé de yíano añí onoráre bidiyó sáte deháiyum bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Añára aiccí de aijja 3 din ódde ze, añárattún ehón kessú nai. Uggwá mocori nai, uggwá hombol nai, ekkán hoor nai finibálla. Te añára aiccí de aijja 3 din ódde. Te uggwá mosolla yó nai, añárattú hombol nai, mocori nai, finibálla hoor nai, kessú nai. Mane aijja 3 din ódde yían sóiyi né? Incállah sóiyi, añára aiccí de ódde maincór gór. Mane tuáñra aijja kessú no fo? Kessú no fai. Assalamu alaikum. Añára faraiyé de aijja 3 din ódde. Aijja hoto gorí beci hosto gorí añára faraiyé de. Tar baade añára faraiyé de aijja bacin tacin no fai, kintu ekkán nai. Nomaz foríbolla, tin nomaz foríbolla uggwá mosolla nai. Toi añára Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára aiccí de aijja 7 din óiye né, toi kessú nai, añárattú ehón uggwá mocori nai, hombol nai, mosolla nai. Toi burha turha nai, neelibálla golibálla añára beci hostot así. Onorá zodi añárar ekku modot gorí faille beci behétor óibo. Assalamu alaikum. Añára aiccí de aijja 3 din óiye de. Añárattú ekkán hoor nai, uggwá mocori nai, uggwá mosolla nai, hombol nai. Añára beci dukkót. Añára aiccí de aijja 3 din, 4 3 din óiye de aiccí de, accá. Assalamu alaikum warahmatullah. Añárattú beci duk, añárattú uggwá hombol nai, uggwá mocári nai. Añárar nomaz fori no farir, mosolla nai, añára beci hosto gorí. Te añára aiccí de, aijja 4-5 din ói giyé. Te añára beci duk. Hontú faraiyó tuáñra? Añára hontú faraiyó? Tennabor Noyafara faraiyó. Tennabor, hontú Noyafara tú? Assalamu alaikum. Añára aiccí de aijja 3 din, añárattú uggwá mocári nai, uggwá hombol nai, uggwá mosolla nai, uggwá burha nai, ekkán táhon nai, añára beci hosto, añára aijja maincór góror modde. Assalamu alaikum. Añára aiccí de aijja 7 din ódde. Te añárattú uggwá mocári nai, uggwá hombol nai, uggwá mosolla nai, ekcá tór nai, añára maincór góre góre táki. Te tuáñrattú añára modot saidde ze. Assalamu alaikum. Añára aiccí de aijja 3 din ódde, añára Cáfor Diyarun aiccí de. Añárattú ekkán hon gór bari nai, ekkán hoor sóor nai, uggwá hombol nai, ekkán hoor nai, uggwá mosolla nai. Assalamu alaikum. Añára aiccí de aijja 5 din ór. Añára kessú hái no fari, racin fati kessú no fari. Te añárattú eçé ges nai, añárattú endilla endilla tokolif, añára gór bandi no fari. Añára endilla endilla dukkór hálot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárattú ekkán burha nai, uggwá mocári nai, uggwá hombol nai, uggwá nomaz foribálla mosolla nai. Añárattú ekkán modot gorí. Añárattú ekkán mosolla nai, uggwá hombol nai, uggwá mocári nai, findibálla hoor nai. Beci duk gorí faraiyé de, añára faraiyé de, hoor din nai, añára mui añára ostor hoijja maf gorí diyo. Assalamu alaikum. Añára aijja faraiyé de 3 din ór, añárattú ekkán kessú nai, uggwá mocári nai, uggwá hombol nai, ekkán tai nai, uggwá mosolla nai. Añára Aliya Hodomottú faraiyé. Ostor hoijje de. Ji. Tuáñttú hoijje niki? Ostor gat hoijje de. Assalamu alaikum, añára faraiyé de aijja 4 din ór, te beci duk hosto gorí Tennabottu faraiyé. Te añárattú uggwá burha nai, ekkán táhon nai, uggwá mocári nai, uggwá mosolla nai. Te beci duk hosto gorí faraiyé. Assalamu alaikum. Añára Tennabottu faraiyé de aijja 5 din ói giyé, aiccí de, añárattú ekkán mocári nai, ekkán hoor nai, uggwá mosolla nai, uggwá hombol nai. Te añára beci duk gorí aiccí de. Te añára tuáñra baf bái ókkolor hañsé zanaidde, añára ki kessú mani tuáñra modot sodot gorí gela. Te añáttu uggwá maiyafuwa asé, uggwá dine fari. Tar baade añára beci hosto mani, uggwá mosolla, ekkán táhon findibálla hoor nai, aijja kessú nai. Assalamu alaikum, añára faraiyé de aijja 3 din, ekkán tai nai, uggwá mocári nai, uggwá hombol nai, uggwá kessú nai, añárattú baf bái ekkán modot goille beci kúci ói. Assalamu alaikum, añára aiccí de aijja 3 din ór, toi añárattú uggwá mocári nai, uggwá hombol nai, uggwá mosolla nai, tuáñrattú kiri saájjo goille bout bála óibo. Assalamu alaikum, añára Bormattú aiccí de aijja 4-5 din óiye, mosolla nai, te ekkán táhon nai, fari nai, mocári nai, toi ar ma uggwáttu suk hana baf nai. Beci duk hosto gorí solidde, tuáñrattú kessú sai añára, modot sai añára. Kessú saájjo gorí faile behétor óibo. Añára tin bóin así, óra diba fari añárare. Añárar ma bafottú kessú nai. Añára tuáñrattú kessú sai, modot sai, kessú saájjo gorí faile behétor óibo. Ji. Toi tuáñttu baf nai? Nai ji. Ma nai? Ma asé de suk hana. Ma suk hana. Ji. Tuáñra ho bóin asó? Añára tin bóin así de. Toi mane ki tuáñra, añára zodi tuáñrare, honó boinore tiañ foicá diyóre zodi mane biya dito saile mane di faribo né? Ji, faribo. Ji, toi ó boin, tui hoóñtte faraiyódde, tottún ehón ki dorhar lagedde? Añáre ekkána gorí óre, tui aró ekkána gorí, añárar bái, zibá Muhammad Nurat bái asé, ibáre ekkána gorí tui hoó na ki hoibá de ibáre? Hoó. Boin, biya di faille bout bála óibo, kessú tiañ foicá saájjo gorí faille bála óibo. Ar kessú tákibolla uáni sai ar. Háñt din óiye de niki? Uggwá burha nai, ekkán hoor nai, ekkán mata giya, mosolla nai, hombol nai, kessú nai. Te tákibolla maincór górot táki. Assalamu alaikum. Añára aiccí de aijja 7 din ór, sai melibolla sara nai, za hábolla mocári nai, tuáñra kessú modot gorí faille behétor óibo. Assalamu alaikum, añára aiccí de 4 din óiye, Cáfor Diyattú faraiyé de. Añárattú uggwá burha nai, uggwá mosolla nai, uggwá hombol nai, mocári nai. Onora saájjo gorí faille, modot gorí faille bála óibo, añára cúkuriya óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára faraiyí de Feramfurottú. Toi añárattú hoor nái, mosola nái, mocóri nái, tái nái. Añára beça bái, zamai bái añçi no fare. Aijja aiccí de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára aiccí de aijja 4 din óiye, añára thanna fottí faraiyí de. Añárattú gór nai, lególe goríbolla burha nái, uggúa mosolla nái, nomás foríbolla finíbolla tái nái. Maincór gór duarot táki. Te añár beça báiye ham horos kessú gorí no fare. Yián landa fúmaite kessú no háile no fare. Te tuáñrattú kessú saájjo moto saájjo añára. Hás gorí báiyain, beca beci eçé asé 20-50 zon manúic, beggún aiyé asé, aró beci asé, eçé beggún 20-50 zon manúic ehón eçé beca beci 60 zon lóti maiyafuain morot beca beci 60 zon. Toi ehón tará beca beci eçé manúic beci di séppa, aññí beca beci manúic ókkol tíaiyó, beggún manúic tíai gailé eçé somosya de tolla aññí 20-50, 60 zon manúic loiyóre aijja hotábattára hoiyí, onorá hodún manúic eçé tíaiyé, onorá son beca beci dua goríbar, hítararé zeddúr fare héddur musáda goró, Allaye tuáñraré íñla bála ham goríbolla muúmikká tuáñraré toufik douk. Onorá zeddúr fare héddur ítararé ze honó jinis íñgilla ekkán ók diyan ók, onorá bebosta gorí diba buli acá gorír.